Паян наркоманипе кӗрешмелли пӗтӗм тӗнчери кун. Раҫҫейре ӑна 1994 ҫултанпа ҫак наркӑмӑшпа мӗн пур халӑхӑн пӗрле кӗрешмеллине аса илтерсе паллӑ тӑваҫҫӗ. Наркомани чирӗ обществӑра сарӑлсах пырать. Унӑн витӗмне ытларах ҫамрӑксем кӗрсе ӳкеҫҫӗ. Федерацин наркотӗрӗслев службин Чӑваш Енри управленийӗ паян шкул ачисене наркотик сиенӗ пирки тата ӑна хирӗҫ мӗнле кӗрешмеллине ӑнлантарса пачӗ. Пытарма кирлӗ мар, ҫамрӑксене минретме ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ наркотик, ӑна сармалли майсем шухӑшласа кӑлараҫҫӗ. Ҫамрӑксене асӑрхаттарас тӗллевпе республикӑра тӗрлӗ акцисем, мероприятисем ирттереҫҫӗ. Сӑмахран, «Вилӗме ӑҫта сутнине пӗлтер» акци пулӑшнипе шурӑ вилӗмпе ашкӑнакансене пӗрре мар тытса чарнӑ. Мероприятире усал йӑларан пистерме ҫамрӑксене сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтармаллине те каларӗҫ. Вӗрентӳ министерстви ку енӗпе начар мар ӗҫлет. Шкулсенче сывлӑх командисем йӗркелеме пуҫланӑ. Ресурс центрӗсем те пур. Шкул ачисем вара час-часах тӗрӗслев витӗр тухаҫҫӗ. Пурнӑҫра наркотиксемпе ашкӑнас марччӗ, вӑл хамӑр пурнӑҫа хуҫниех. Ҫак шухӑша республикӑри ҫамрӑксем конкурса тӑратнӑ кашни ӗҫрех ҫутатса панӑ. Ачасен ӗҫӗсене республикӑри наркотӗрӗслев службин ӗҫченӗсем те хакланӑ. Конкурсра палӑрнисене хавхалантармасӑр хӑвармарӗҫ, хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ.